Goja kamio sokpaijak, specially chini Tiprasa dopharokni kwpalo obo hai khe watwi nokbar phaimani yagulo kwbangma nok huk swbai kwlangmani yagulo tongthai chathai kwrwi wngwi tongjabaikha. Aboni bagwi chwng borokno bahai khe help khaiman hwnwi agugwi phaijamani. O jagao Goja school o de borokno tonwi man hwnwi uansukmani, school bo jotono bai thangbaikha. Tabuk uansuklai tongo prai 350 poribar o bororokno bo jaga tonnai. Bongni chamung nwngmungni bebostha bagwi chwng khlai tongo. Tai Debra BSP SD school logo de rwthar man, notoba Sunai school logo de rohorwi man, o Goja o baksa tonnai, amtwi khlai chwng aguklai tongo. Bongni bebak nok no pura damage wngjak, pura baijak, pura elaka chwng gurogwi naikha, ebong teibo naiwi tongo. Tabukswk jora je hisab manmani, o jaga 350 poribar. Obono karibo Subolgoro arobo prai 30 poribar, aboni yagulo Chandpuro, a jaga 90 poribar, takswk jora chwng hisab manmani yagulo, aboni yagulo ayang Dumrakari dophaisingo bo tongkho, prai hajar khanek poribar chini simna elaka o, obo hai kheno nok nukhung baya koi chini Tiprasarok, chini borok dopharok nangwi tongjabaikha, o miya o watwi phaiwi nok huk baimani yagulo, bahai khe chwng help khainani bagwi help khaiman uansuklai tongo. Elaka goroklai tongo, ang sak baithang. Aboni pore chini Mebar Kumar Jamatia, Honorable Montri, bobo phaijak, bobo elaka o gorogwi tongjak. Aboni pore chini MLA Brishoketu bobo gorogwi tongjak, bo tei ekta side o gorokjak. Abono karibo chini oroni local netritto rok jotono jan jan elaka o gorokjak pura. Mane group group khlaiya koi, abo hai khe ang tabuk o jaga o chini okra chakra rok bai, o dol rok bai kok salaikha, bongni bwkhani sana muchungma rok, bongni suk duk ni kok sai khna rwkha. Tabuk haino hai chwng teisa yang elaka gurugwi nai. Norok help khainani bagwi jotono agok phaijadi, mankha hwnkhe borokno nai phaijadi, borokno help khai phaidi, jate obo hai boto kaisa bai tei kaisa help khainani. O ma, no bo phaimani abo kwrwi khe waisa tono jaga kwrwi khe mai bo ma taya waisa no. Je phungo mai chamani. Hwnkhe ang borok borok tei khari ma chuo. Waisa no kotor rok kwlai bai waisa no di rok thube. Ahai. Eba chuki tola to ma hathu. Ma asa ke pakya. Ang kiri thuka, kiri thuka. Aban ma hai thu twi ma ma khai thu. Do thik ase ekhon. Tamana jo, nanu, tamana. Ma dukhu mama ni kok ma thabo. Ma se no boro ro ko to ko mani. Ang boro boro ke to hem ya wa ke to ma to. Aba kiri mane, kiri mane. Haya kota, nogo. Hai ma to. Bono ba alada na. Ngai boro bo nokre, boro bo nokre. Sama to ma khai ko thangka thangka ma tongkha bo. Kuno khai male ba. Bini esra ka tongo le. Tongo sama khai bo sai sai tongo. Bini esra khai ri budi. Bo sai no somo. Bo nok kwtal tangjakmani, phiya ba hamya bam kundri phaimani bagwi nok khuisai twlangjakha. Hwnkhe chwng bono tabuk sorkari babe chubachu khlainani bagwi koimung bwlai rok rilainai. Tei bono je chubachu khlaimasa chwng khailainai. Bongni chana nungna ni bebostha aborok khlaijak. Borok tini to oro to thwi manglak, bongni bagwi school o tongnani bagwi chwng school rogo bahai khe chamung nungmung, doctor facilities obo jotono chwng bebostha khlai tongo.